Witam gryfnie. Stare kino. Dzisiaj to już nie dziwotaj, że ludzie łażą do kina, do jakichś ci tam multikinów, kaj krom obejrzenia filmów, na których leje się krew kiblami, autoki się zecza praskają, choby w to podzimki ciepło do korba. Ale kiejsik jest za starej Polski, każde wyjście do kina to był srogi wander. Taki dupny cuk, blank inksze te ściwczynco zbyli w filmie, inksze szauspielery, inksze, no wszystko było blank inksze niż i teroski. I nie byli ci to te rozrywkowe werki i no maluśkie kina, kaj się szło, we ćmoku straci ze swoją lipstum, kaj karlusy, chłopcyska pierwszy raz się kusikowali po ćmoku grajfowali swoim dziołchom tam, kaj słońce nie dolazuje. Teroski już przeca takiej uciechy nie ma, bo chłopcule i bez zima ze sagimi nablami, pępkami łażą, a i na tych ichnych modernych dyskotekach mogą zgłobić, co im się ino zdo. No ale i oni o tym chciał dzisiaj go wędzić. Wspomnieli mi się o sprawki mojej starki Klary, która była srogą, jak to się teroskiego, do fanką kina, miłośniczką do większych szpil teatrów. Było ci takie szykowne kino we Chorzowie, które mianowało się Apollo. Historia tego kina sięga jeszcze przed I wojną czasów, kiedy go dali na nie kamer Lichtspiele, nie skorzy przekrzcili je na Apollo, co by już w 1957 roku przemianować je na Panorama, pod którym to mianem funguje do teroska. Kiejsik oblegane, dzisiaj coroski gipci te maluśkie kina umierają. W małym kinie śpiewał kiejsik Mieczysław Focha, ta śpiewka traci pomaluczku swój całber i rajc i mało w to tego hopa teroski rozumie, bo takich miejsc jest już na isto coroski myni. Ale w ten czas za starej Polski kino było ośrodkiem kultury, tam się szło na zolety, tam się przeżywało przygody, o których skorzy szło przeczytać nowe książka, tam szło obejrzeć rajcowny, zacałbrowany świat i czuł się tak, choby się tam w tych cudzych krajach, dziedzinach samemu było. A we wszystkich filmach ze zagranicy byli napisy z miast tego modernego dubbingu. Pisali o tych kinach, o filmach, które w ten czas szło obejrzeć, no i bardziej wywołane pisarze i żurnalisty. I mnie się kiejsik w los do grace szykownisty koncert, który już w 1931 roku napisał Julian Tuwim, a ja wam to teroski by tak chciał rządzić blank po naszemu. Dajcie też polu. Egzystuje na świecie jedna zbrodniczo-milionowa mafia, w której haniebno działalność nie da się podciągnąć pod paragrafy kodeksu karnego, chociaż przynależne do niej ludzie zasługują na wszelijakie istniejące, a bali niechane już sztrichy torturowania, na ciężki heresz, na mamer ze ciemnicą, na jawną oćwika, albo można też i festelnie spranie pychola. Ta zorganizowana banda, ta ferajna ćmawych gizdów funguje jedynie we kinach. Jeśli one raubrują, nie, habią, też nie, bo to by szło jeszcze spokopić, ale one wywoływają takie ci moralne zgorszenie, też nie, to można byłoby i przyjemne. No cóż to te łoszczliwce tak naisto robią? Ano oni czytają do spuku na głos wszystkie napisy filmowe. Nie miarkuje roztomiały słuchaczu, jeśli i zacia łamżą takie łoszkliwce. Za mną, zawdy i wszędy. Kieno siedna się w kinie zycują wedle, a bo już doczko na mnie takich jest, jachosik pora można i nagło zejptowaną spórnością odczytują wszystkie napisy. Jeśli ta pora składa się z baby i chopa, czy to zaobyć łona. Jeśli to jest pora hopów gnypów, czytają za rają. A jeśli by się przytrafiło, co będą to dwie idiotki, czytać będą obie do kupy wróz. Przytrafiło mi się też kiejsik, co miał zasia wyraj całko familio. W ten czas to już był rumraj i butel całkiem pyskiem. Najgorszym sortów tych gizdów są fryce, w które nie ino czytają napisy, ale prądło sprawiają zesia na całki karpenter, co też to się dzieje na tym Leinwandzie. Pokazuje ci się taki napis.
I cóż tyż to ze tą naszą sprawą roztomiły grofie, eżi łobocza kiejsik te moje pieniądze. Bydle takie napoczyno ślabikować. I co ze tą naszą sprawą roztomiły grofie. Napis bez tym, co się stracił, pyta się bez tu żłochętola wele, co tyż tam stoło napisane? Drugi gwizdońżyko. Hej ty, pytał się go, co ze tą jego sprawą, jeśli mu wróci pieniądze. Na ekranie widać już grofa i jego kamrata, którzy rozprawiają ze szpanongiem, a ten bydlok już zaś napoczyną. Wow! On razinku teraz się pyta, co z tą jego sprawą i co oddomuje jego pieniądze. Haha, byłby srogim iptą, byłby głupi, kiedy mu je wrócił. Ten filmowy grof we pogoni za tą cyrkuśnicą jest już we Bagdadzie. Tak wypraskła strogo rewolucją. Arabery rajtują na zeszuminowanych koniach, na szczęście nie ma napisu. Ale do dioska, gizdo jest i godo jak nojęty. Do Palestyny pojechał po pieniądze. Tam przecież Żydy na kamelach rajtują, a ty dziołchy nie poradzi znojść, co? O, ty no, z rebulikiem i coś się tego starego pytał. Pokazał się zaś napis. Ale Hasan ibn Mustafa poznał dobroczyńcę. Za rozinku też odzywał się kalny, fułklowaty głos. Ale Hasan ibn Mosztrych nie poznał swojego dobrodzieja. A kamrat tego cepiatego gnypa dociepuje interesantny komentarz. On nie poznał go. On miarkuje, że to on, bo go nie poznał. Kiedy go poznał, to by wiedział, że to Blank nie wie i że to on. A sam już te wszystkie maharadże pierą się ze maszyn gewierów we okna podziemnego kabaretu w Lizbonie. Szampanita śpiewa jakiś anglicki szlager. Spigentli to the herring in the kindle of the car. A rajwant ciepią tłumaczyni tej śpiewki. Kiedy działcha cię pokocho, kusika chętnie do. I zaroski ten łokgol ciepie widz. Abo do, abo i nie do, co? A ten drugi się z nim zgodą. Może mniej, że nie do. Ale też i myśli co do. I obadwa hitrają się do kupy ze tego iptowatego szpasu. Hitrają się dosyć długo, mamrają, bulgocą, mamlają, chrapocą, kwikają na wszystko, co widzą, czytają, miarkują i czują. A kiedy ich tak festnie żduchnąć, co by byli cicho i trzymaliby pychole, śmiertelnie się obrażają i sują podle bodlawe takie sztychy. Jakaś pan taki nerwisto, niech się on siedzi w domach. Kuknijcie na jakiś żydowski grof, to niby do mnie. Widzę, daj pokój, co tam bez bele i tą godą. Kiedy mi nie podczas słuchać takich uwagów, inteligencjo zasrano. Zabulołek za ten bilet go do ten drugi, tak samo jak i oni. A też daj pokój na swój kichol ochentolu sakramencki. Tyś ci maniery, go do ci domiełzaj. Mocka poradzą powiedzieć, ale w tym łokamżyku ten film aparat zatnął się i ten ekran bez moment był ciemny. Gnypy, chamy już tąpią szłapami łodyliny i klaprują krykami, bo dla nich to już jest ci taki krakel, brewerio, już ci ich ktoś chce namrać, wyranżerować. Za jego pieniądze wszystko musi być ci sam do porządku, bali najmniejszy fehler genialnej maszyny budzi we tej bezkurcy cołki coś ich na szimel pierońskiego triumfa. Tam jamrowanie starego knaka, ale idzie zawiskać. We starym kinie żaden od dawna nie gra na klawierze, nie ma już seansu w starym kinie. Kiejsik ci się rozwiał naszych starzyków świat.
Eugens Mioko.